Республиканың национальнай политика министерствозы 2020 чылда чарлаан пастағы марығда школа иркінін алталығ, че парта кистіне одырарға тимнен салған оолах-хызыҷахтар видео ызып араласханнар. Пылтыр пастағы классха килген олғаннарның тілін чарғыҷылар ідӧк тоғаспин, кӧріспин паалааннар. Пӱӱл марығ оңдайлары алыс парған. Олғаннарға чарғыҷыларнаң чағын кізілер полызии чох чоох алызарға киректелген. Марығ ікі орында ирткен. Калининдегі ортымах школада Асхыс, Пии, Таштып аймахтарындағы ӱгренҷілер чыылысханнар, 70-ға чағын кізі. Алтай аймаандағы Аршаннар аалындағы паза Ағбан городтағы оолах-хызыҷахтар национальнай гимназиязар кил парғаннар. Улуғ нимес линейка соонаң кабинетсер кірер алнында Софья Чучунованаң Тарика Чебодаева постарынаңар хысхаҷахти піди чоохтап пиргеннер. Мин чуртапчам Арбанда, 22 школада ӱгренчем. Иҷем ады Тарика Петровна. А абамның ады Сергей Романович. Мин ӱгренчем ӱзінҷі школада. Минің иҷемнің ады Чебодаева Римма. Абамның ады Коля, Коля. Минің пар тумым, аның ады Айхан. Іҷе-пабазы нименең айғасча, ағаа-ууҷазы хайда чуртапча, хайдағ чирзер аалап чӧрчелер, пу паза пасха даа сурығларға Ағбандағы олғаннар уғаа ӧткен, тоғырхы кізілердең пірдее чалтанмин нандырғаннар. Олаңай чуртаста тың тузаланмас сидік тее сӧстерні орта адап турғаннар. Ағбандағы олғаннар, пастағы класстағы олар постарын чахсы тут полчалар. Олар чоохтанарға постары кӱстенчелер. Асхыстағы палалар, олар пілчелер, че олар туйухтар. Ол пастағы классха килген пала амды школада ӱгреніп пастапча. Мындағ чирлерде пастағызына араласхан полар. Аның ӱчӱн ол пастағы класстағы палаларны чоохтандырып аларға уғаа сидік полған. Кӧп сурығлар пирерге кирек киліскен ол паланы чоохтандырып аларға. Ағбандағы олғаннар аразында тың хайығ тартхан Инесса Саражакованың ачыныстығ чооғы. Ол чарбалығ ӱгренчирге хынчам, ибде іҷеме айах-самнах чуурға полысчам, теен. Марығ араласчыларының чарымы, теедек Боргояковтар тӧлі, хайзы даа пос тілінең чахсы чоохтасча. Аймир оолах пасхазына сӧс пирбин, позы ла чоохтанып одырарға иткен. Мин чуртапчам Ағбан городта, чуртапчам. Мин ӱгренчем школада пастағы А класста. Марығға кибірлі 22 паза 24 номер школалар иң кӧп олған сығарғаннар. Пастағы, ӱзінҷі, 30-ҷы школаларда хакас тілін пілчеткеннер парох. Чиңісче республикада 68 олған адалар, прайзына ахча пір тиң пирілер. Соондағы марығларда пастағы, ӱзінҷі орыннар алғаннарға сыйых пасхазынаң илееде кӧп читірілер. Наталья Табакова, Денис Тимирбулатов, хабарларға.